se le va a prender fuego a la campera, alguno con una... Estoy filmando, boludo. ¡Uy! ¡Se nos prende fuego, Felipe! ¡Se nos quema, Felipe, boludo! ¡Ya está prendido! Dale, que está lo que... Quería prender, pero no se prende. No, pero ¿qué hago? Lo más parecido a fuegos artificiales que teníamos en nuestra edición. Ah, bueno. Ah, bueno. Ah, pero después se lo apagamos. Qué bárbaro, ¿verdad?